Ini doa untuk keluarga. Yakko engka mallobinengeng de'gaga ana'na, insya Allah yarengngi ana' ku Puang Allah Ta'ala. Yakko engka mallobinengeng tuli napoji massasae, insya Allah ispasiama-amai. Makanya itu ada namanya rumah tangga. Aga yaseng rumah tangga, rumah dan tangga. Aga yaseng tangga, bolana ogie dua addenna to? Dua atau siddi? Dua. Aga bettuanna? Addengngi olo, onrona tamue menre, addengngi monri, onrona punna bolae cili. Magi na cili, yakko de'gaga golla lalo monriki. Itu namanya rumah tangga, rumah yang memiliki budaya lego-lego, rumah silaturahim. Makanya idi mallobinengengnge aja tanre terru ko bolata, sekali-kali makan di luar. Itu bervariasi. Assukki sa sileo manre sekali-kali. Masoli Ustaz, engka maje masempo. Ala ko nanre ko dapurengnge, nappa ko massu lego-lego manre. Makan di luar juga itu. Bapak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu." Wa qala aidan, "Kafa bil mautil wa'idah." Sadaqallahul aliyyil azim. Bapak Ibu hadirin jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, to sukkuru mappuji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba de gaga ada-ada nappammula Puang Allah Ta'ala ilalenna kalimatul Fatihah, sangadinna alhamdulillah. Ipoadai alhamdulillah, kita lapaskan alhamdulillah sebagai bentuk ucapan bersyukur kita kepada Allah. Melapaskan alhamdulillah, tanda memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, kira-kira ibu-ibu aga to poada narekko iyaro lakketta lolongeng dalle, alhamdulillah. Itu bersyukur Bapak Ibu. Melli galung lakketta, alhamdulillah. Botting si lakketta. De'na kami lo puang. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hadirin, itulah kenapa alhamdulillah dimulai dalam Al-Fatihah sebagai tanda kesyukuran kita kepada Allah. Na iyaro Al-Fatihah tellue lo yase appunna-punnangenna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Siapa yang memiliki ini? Allah, haknya Allah, Pak, Bu. Puang Allah Ta'ala punna iye tellu. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Haknya manusia. Siddimi aya, dua ki punna. Sibawa ki, siba-siba Puang Allah Ta'ala. Tigae, iyyaka na'budu, Puang Allah Ta'ala punna iyaro. Wa iyyaka nasta'in, idi rupa tauwe punna. Iyyaka na'budu, hakna metto Puang Allah Ta'ala isompa. Haknya Allah disembah, Bapak Ibu. Iyyaka na'budu, idi musompa Puang. Wa iyyaka nasta'in, idi to enro millau. Jadi haknya Allah disembah, sesudah kita menyembah kepada Allah, maka kita meminta kepada Allah. Apa engka metto tu tau, nasengnge anre gurutta B. Arifin dalam Samudra Al-Fatihah, appa golongan monro akko kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Golongan pertama, engka tu tau maccami na'budu, tapi degaga nasta'inna. Maccami massompa, maccami massempajang, tapi makuttummi lo doang. Tega ciri-cirinna? Purana mo massalamualaikum Puang Imang, nabaca Allahumma anta salam wa minka salam, alena aga nabaca? Allahumma lantas jalan. Rajin massempajang, nakia makuttummi lo doang. Golongan pertama. Golongan kedua, engka to tu tau nasta'in, tapi tidak na'budu. Rajin to si milo doang, tapi makuttu massempajang. To matempo iye, to matempo sennero. Sombong orang yang sholat tidak berdoa, lebih sombong lagi berdoa baru tidak sholat. Rajin ladde milo doang. Maka tosi, inilah gejalanya orang-orang yang nanti ingat kepada Allah kalau ada bencana. Iya nangka abala, nappa ningera Puang Allah Ta'ala. Iya ko de na maladde angingnge miri, memma tinrona. Iya ko maladde angingnge miri, tappano bolana. Oh, Pak, Pak, oto ko, oto ko maladde angingnge, to kaluku sidepena bolae. Moto ki maga, oto ko bang. Tette dua na bang, bang mali-mali, bali bola massempajang subuh. Niga salah, Bapak Ibu? Bapak Ibu hadirin, Nabi hanya ajarkan kepada kita kalau datang yang seperti itu, perbanyak istighfar, salawat kepada Rasulullah, lalu laksanakan salat sunnah dua rakaat, minta kepada Allah, "Eh Puang, tennapodo iya angingnge engka, pammasena bawa tania paccallang." Maka itu doa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Golongan yang ketiga, engka to tu tau, iyana kaminang matempoe. De tona nassempajang, de tona nilo doang. Sombong sekali ini, Bapak Ibu. Ada nasihat, tidak ada nasihat, pada-pada moya senna. Ipangajaki, de mupangajaki, ai, tette de namanya. Golongan yang keempat, ini yang kita minta, na'budu nasta'in. Di samping dia sudah salat, dia tidak pernah lupa angkat tangannya untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, yakko i-ranking iro paddoangengnge tellumi. Ranking 1, ranking 2, ranking 3. Ranking 1 doa. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ini doa untuk khusus kepada kedua orang tua, tomatoatta. Magani ko mate, tette'i ha illo doang tomatoae. Yang kedua, doa untuk ranking 2. Rabbi habli minas solihin. Eh Puang, arengnga wija-wija dan keturunan yang soleh dan soleha. Ranking ketiga, nah, ini doa untuk keluarga. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Jadi ini doa untuk keluarga. Yakko engka mallobinengeng de gaga anakna, insya Allah yarengngi anak ku Puang Allah Ta'ala. Yakko engka mallobinengeng tu napoji masasae, insya Allah ispasiama-amai. Makanya itu ada namanya rumah tangga. Aga yaseng rumah tangga? Rumah dan tangga. Aga yaseng tangga? Bolana ogi, ogi e dua addenna to? Dua to sidi? Dua. Aga bettuanna? Addengi olo, onrona tamu e menre, addengi monri, onrona punna bolae cili. Magi na cili? Yakko de gaga golla lalo monriki. Itu namanya rumah tangga, rumah yang memiliki budaya lego-lego, rumah silaturahim. Makanya idi mallobinengengnge aja tanre terru ko bolata, sekali-kali makan di luar. Itu bervariasi. Asukki sa sileo manre sekali-kali. Masoli Ustaz, engka maje masempo. Ala ko nanre ko dapurengnge, nappa ko massu lego-lego manre. Makan di luar juga itu. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian hadirin, salawat nennia pappasalama lao ri sese arajanna Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang selalu kita sebut namanya dengan banyak bersalawat kepada beliau. Perintah salawat Allah yang perintahkan. Tapi de napada perintahna Puang Allah Ta'ala salawai siba sempajangnge. Contoh, yakko Puang Allah Ta'ala napparentangngi, "Aqimus shalah," dirikanlah salat. Niga massempajang? Idi'mi massempajang. Massempajang ke Puang Allah Ta'ala? De. Tapi Allah perintahkan. Tapi yang diperintahkan untuk salat adalah manusia, bukan Allah. Yang kedua, wa atuz zakah, wajai sekke'mu. Siapa yang berzakat? Manusia, bukan Allah. Nah, iro sekke'ta idi dua rupa. Zakat fitrah, zakat mal. Sekarang anak-anak milenial sudah tiga zakatnya. Zakat mal, zakat fitrah, dan zakat mall. Tellu tu. Bapak Ibu hadirin. Apalagi Allah perintahkan, "Wa tuhijjul baiti man istata'a ilaihi sabila," laksanakan haji umrah. Itu siapa yang perintahkan? Allah. Tetapi nalaksanakan haji Puang Allah Ta'ala, de, tidak ada orang yang di Pinrang atau di Kariango yakko melo doangi makkeda, "Wahai haji Allah Subhanahu wa Ta'ala." De tu lengka dipodangi Puang Allah Ta'ala haji. Tapi siapa yang haji? Kita yang diperintah oleh Allah. Apalagi sekarang Bapak Ibu tabe, haji sekarang luar biasa. Tabbukka ni, capi, itu saja aturannya, apalagi. Tidak boleh melaksanakan haji yang memiliki usia 60 tahun. Itu tidak bisa itu. Pak Bu, 60 tahun itu Kementerian Arab Saudi, bukan Indonesia. Kementerian Arab Saudi kalau tidak salah. 65. Karena itu ada yang ditolak beberapa itu 60-an itu bergeser, Pak Bu. Ya. Berapa kali tertunda haji? Dua kali. 9.000, 8.000 lebih jamaah. Nah, sekarang, kalau mendaftar sekarang mau haji, itu berarti kita berhak menunggu 41 tahun baru bisa. Ya, rimalolona memang itu, ya. Bapak Ibu hadirin. Tapi berdoalah, mudah-mudahan ini aturan bisa berubah kembali, ya. Karena Kementerian Arab Saudi yang mengeluarkan peraturan itu, bukan Indonesia. Arab Saudi yang memiliki. Hadirin. Yang kita syukuri karena dibuka, sudah normal kembali, ya. Cuma dibatasi. Yang 60-an, oh. Bapak Ibu hadirin. Kemudian, siapa yang perintahkan haji? Allah. Laksanakan haji Allah? Tidak. Cuma, engka perintahna Puang Allah Ta'ala, pada-pada perintah salawat. Apa kata Allah? "Sallu alan nabi." Assalawat ki lao ri Nabitta. Niga manu yolo massalawat? Yolo Puang Allah Ta'ala daripada idi. Padahal Allah yang perintahkan. Tapi lebih duluan Allah bersalawat daripada kita umat manusia. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Majeppu Puang Allah Ta'ala, wa malaikatahu, nennia malaikatna, yusalluna 'alan nabi, senantiasa bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka salawat itu sahabatnya Nabi. Lihat dalam kitab Durratun Nasihin. Seluruh manusia berbaris, mulai manusia pertama sampai manusia terakhir. Di padang mahsyar, Allah akan turunkan matahari sejengkal dari kepala ubun-ubun kita. Barisan terdiri berapa? 120 barisan. Panjangnya barisan ke belakang berapa? 40.000 tahun perjalanan baru sampai. Lebarnya 20.000 tahun perjalanan baru sampai. Ada satu barisan meminta-minta kepada Nabi Adam. "Nabi Adam, mohon doa kepada Allah." Ilo doang ke Puang Allah Ta'ala, barang napassalamaki kasi. Nasaba Puang Allah Ta'ala, napanoi Puang Allah Ta'ala mata sijakka pole ulue. Apa kata Nabi Adam? "Aja nakko iya." "Mapai?" "Masirika." "Kenapa malu?" Makkeda Nabi Adam, "Engka dosaku ciddi." "Aga?" "La taqraba hadhihi syajarah." Jangan dekati pohon khuldi. Nacianga Puang Allah Ta'ala, tapi waddepperi sibawa beneku. Wanre laloha. Gara-gara itu saya diusir oleh Allah dari surganya. Gara-gara itu dosaku, saya ingat sampai hari ini. Saya malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, dibandingkan kita sekarang, Nabi Adam satu dosanya. Temmaka to'na ko Puang Allah Ta'ala. Idi makkukkue mega tau. Assosso je madosa. Bapak Ibu, tak ada tobat-tobatnya kita kepada Allah. Kepada siapa? Lari kepada Nabi Musa. Nabi Musa juga mengatakan, "Saya tidak mampu." Lari kepada Nabi Isa. Nabi Isa juga mengatakan, "Saya tidak bisa." Loke gani bale. Larilah kalian kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai di hadapan Nabi, apa kata Rasulullah? "Syafaatku adalah salawatku." Makanya, orang yang banyak bersalawat kepada Nabi, sesungguhnya inilah yang mendapat syafaat di akhirat kelak, insya Allah. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka narampe anre gurutta makkeda iyaro salawat e tellu. Salawat malampe, pattengngang, maponco. Salawat malampe e, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Salawat lampe. Salawat maponco pattengngang, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Meloki pake Sayyidina, wedding mato. De' to melo pake Sayyidina, de' to namarigaga. Iyami tu to marigaga, narekko mappangewaki Sayyidina, nappa de' to massalawa. Marigaga tu. Yang ketiga, salawat yang paling pendek. Yang mana itu? Kalau menyebutkan namanya Muhammad, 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 menyebutkan namanya Muhammad itu sudah bersalawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, asenna mi lagi Nabitta itu Muhammad, sudah bersalawat maki Bapak Ibu. Makanya ibu-ibu, ye pale kebetulan asetta Muhammad, asenna lakketta Muhammad, insya Allah wenni-wenni ko massalawat. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu hadirin, makkedai anre gurutta Asy-Syaikh Al-Mutawalli Asy-Syahrawi, "Likulli syai'in sababa." Sininna sewwa-sewwae engka maneng saba'na, illal maut, kecuali amateangnge. Jadi, naonroi maneng saba' sininna sewwa-sewwa. Tapi siddi naonroi saba' aga, amatea bawang de' naonroi saba'. De' naweddikki makkeda mate anu nasaba' malasai. Yakko lasa le pancaji saba', majeppu mate maneng itu malasae. Kecelakaan, Ustaz, siaga moto kecelakaan de' to namate. Tapi magi namate, engka metto mate napancaji Puang Allah Ta'ala. Mana dalilnya? Lihat surah Al-Mulk ayat 2. Kata Allah, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur." Nah, itu kata Allah. "Alladzi khalaqal mauta," iya pancaji amateangnge. Puang Allah Ta'ala pala pancaji amateangnge, tania lasae. Puang Allah Ta'ala pancaji amateangnge, tania kecelakaangnge. Tapi maga pale engka to malasa mate, to kecelakaan na mate, allalengenna siddi rupa tau na mate, de' napada-pada. Tapi yang namanya mati, apa kata Nabi? "Al-mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu." Majeppu iyatu amateangnge siddimi babang, na sininna babanna amateangnge pasti nola maneng to tuwoe monro akko lino. Melo itu tega, yora maneng amateang Bapak Ibu. Makanya kematian tidak usah dihindari, tapi kematian harus dipersiapkan. Dengan apa? Dua diciptakan oleh Allah sebagai tujuan. Pertama, ayyukum ahsanu amala, pammegai amala'mu. Dua, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Perbanyak ibadah. Liya'budu. De' tu napada ibadah sibawa amala. Apa bedanya ibadah dengan amal? Sempajang ibadah atau amala? Ibadah. Puasa ibadah atau amala? Ibadah. Zakat amal atau ibadah? Ibadah. Nappa le bali cedde, salah nih. Semua ini ibadah, haji ibadah, puasa ibadah, zakat, sedekah ibadah. Mana amal? Amal itu, Bapak Ibu, kalau kita pejabat, berarti ipallomo-lomo jamanna tauwe, itulah amal. Itu pada-pada amala'ta, Pak. Saya guru misalnya, saya mudahkan siswa saya. Saya mengajar dengan baik kepada siswa saya. Itu amal. Saya kepala desa, engka urusanna masyarakat e, upallomo-lomo jamanna de' usussai, itu amal. Makanya ASN itu, pegawai negeri itu amalnya adalah pelayanan, bukan dia yang mau dilayani. Pelayanan, layani dengan baik, imam layani jamaah dengan baik, itulah amal. Engka apa naseng ustaz, maderri bupati, wali kota, wah, makanya sikirin, tania amala'na iya tu. Apa masikiri maneng mo tauwe? Rajin apa massempajang tahajud? Tania amala'na iya tu rajin massempajang tahajud, napa massempajang tahajud maneng mo tauwe? Tetapi memudahkan tanda tangan, insya Allah de' napada-pada maneng. Siapa yang laku tanda tangannya? Kan pejabat. Laku tanda tanganku, de'. Itulah amal, Bapak Ibu hadirin. Makanya, yang memiliki jabatan itulah yang paling tinggi amalnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu amal beda dengan ibadah, hadirin. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ayyukum ahsanu amala." Yang kedua, aga nasuroki pammegai ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kadang-kadang ada yang tidak seimbang. Ibadahnya terlalu tinggi, tidak ada amalnya. Engka to tau makanja lalo si amalna, de' sigaga ibadahna. Harus ada seimbang antara amal dengan ibadah di sisi Allah. Aga naseng Nabitta, "Usri'u bil jinnasati Pasekekini siddie to mate, pasekekini siddie jenazah. Untuk apa? Magi ni pasekeki? Mattajengi amalana ako ki kuburu'e. Makanya Bapak Ibu hadirin, yang namanya mati itu adalah haknya Allah, bukan haknya siapa-siapa. Allah yang ciptakan mati. Makanya hadirin, yako Puang Allah Ta'ala pancaji amatiangnge, maka yang harus kita perbaiki adalah bagaimana salat kita, nasaba eppa nacalla Puang Allah Ta'ala ri watakkaleta yako de' tapigau'i. Seddi, allotta lo yase. Kenapa disiksa leher ke atas? Nasaba degaga sempajanna. Dua, sebelah kanan disiksa. Kenapa disiksa? Karena tidak ada puasa. Tiga, sebelah kiri disiksa oleh Allah. Kenapa disiksa? Tidak ada zakat. Empat, dua kaki ke bawah. Kenapa disiksa? Tidak ada silaturahim. Pertama, ulutta. Disiksa oleh Allah leher ke atas. Kenapa disiksa? Sempajang. Yakko engka tau degaga limanna, tuo mompa ga? Tuo. Yakko degaga ajena, tuo mompa? Tuo. Ko degaga ulunna? Iyana tuo, aja maddeppe lari ko. Kan itu tau. De' serrupe tauwe, Pak, ko degaga ulunna. Makko matutu sellengnge, 1000 kali bersyahadat tidak salat, dia Islam dalam KTP, tapi tidak mukmin dalam perbuatan. Mapai? Degaga sempajang. Mappinessa iye ulutta ko watakkaleta. Mappinessa sellengnge nasaba sempajanna. Makanya disiksa kepala kalau tidak ada salatnya yang dikerjakan. Urane, engka ga alasan de' nasempajang? Degaga. Makkunrai? Engka. Kada lakkena ibu, mapa de' massempajang? Menre benderaku, Pak. Alasan. Kada toa benena, "Idi, Pak, aga tosi alasatta de' massempajang subuh?" Aga naseng lakkenna, "Tettongi tia benderaku." Tania alasan itu, kau pau-paumu. Tidak ada alasannya laki-laki tidak salat, Bapak Ibu. Dua, puasa. Kenapa disiksa sebelah kanan? Puasanya. Puasa yang kita lakukan, satu, ada namanya puasa wajib. Puasa Ramadan, engka to puasa qada. Leppe manammu puasata to? Qada. Qada itu adalah puasa kalla, Bapak Ibu. Jadi, paddiolo kalla daripada sawalengnge. Lettu apa ni sawalekku, Ustaz? Depa lettu kallaku. Padahal pahalanya itu 6 hari, itu sama kalau kita berpuasa selama 1 tahun. Iye topa tilolongengngi narekko lettu ni puasa sawaleng, lettu ni puasa Ramalatta. Karena itu perhitungan ulama, matematika hadisnya itu 30 hari Ramadan dikali dengan 6 hari, maka dia kalikan itu 360 hari, itulah 1 tahun. Maka pahalanya orang berpuasa Syawal itu 6 hari, berarti ditambah dengan Ramadannya, berarti 360 hari, itulah pahala 1 tahun. Tapi ko engka puasa wajibta de' patajamai, mappuasa Syawal ki jolo, tabe, de' patu nagenna sitaung. Jadi itu makanya ulama mengatakan paddioloi wajib e. Yakko sawwaleng, de' to makkinreng, yakko wajib makkinrekki. Tapi engka to tu liwe. Itanai, puasa gaki? Puasa Senin Kamis ka, Ustaz. Nasaba narapi uleng sawwaleng, puasa uleng tokka, engka to kallaku, ujama to kallaku. Ih, pekko yaseng, siddi puasa, tellu, siddi esso, siesso, tellu puasa ujama, Ustaz. Pekko yaseng, apa sijamaka? Yako apa sijemmu, cocok. Bapak Ibu, tidak ada satu hari tiga puasa dikerja, tapi bisa mendapatkan pahala satu hari dua puasa pahalanya. Pertama, dia qada puasanya satu hari, kebetulan kenanya di bulan Syawal, maka dia dapat dua pahala puasa. Puasa wajib dengan puasa sunnah Syawal. Tapi niatnya puasa wajib. Bisa dapat tiga pahala kalau dikerjakan di waktu Senin Kamis. Berarti tiga pahala. Satu puasa. De' na tellu puasa. Oh, nyameppa. Pahala tiga dapat, Bapak Ibu. Ya. Jadi makanya ini sebelah kanan adalah selamatkan anggota tubuh sebelah kanan dengan berpuasa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang ketiga, sebelah kiri. Maka tosi sebelah kiri nicallai, nasaba de'gaga sekke'na. Mapa tosi nisuroki massekke' supaya taburai sipa'na sekke'ta. Sekke', wekke', sekke', rekke'. Yako massekke' ko mawekke', yako masekke' ko marekke'. Siaga sekke' melo iburai? Tellu. Ciddi, sekke' akron. Dua, sekke Sukhon. Tellu, sekke Rukson. Sekke Akron, masekke ri badanna rupa tau. Tega contona, Ibu, pinrengnga belinderta mabbeppa makku baja. Aga naseng, podangngi indo'mu, iyaro belinderku pole Malaysia. Iya lagi tassiseng mi setollo pake. Itu namanya sekke Akron, masekke ri badanna rupa tau. Sekke yang kedua, sekke Sukhon. Aga tosi sekke Sukhon, masekke ri badanna rupa tau, masekke toni lo ri watakkalena, tiga rona lagi nasekkereng. Engka mo doi'na wedding nangelliang lasse, tapi cia mangelliang doi'na, natajeng sibawa mangelli nappa alena maccoba. Coba ni, ellino iya paccobakko. Itu namanya sekke Sukhon. Masekke ri watakkalena. Sekke yang ketiga, sekke Rukson. Apa tu siaseng sekke Rukson? Masekke ri badanna rupa tau, masekke to ri watakkalena. Agama mengatakan, tidak ada orang yang paling kikir di muka bumi ini kecuali perempuan. Kunrai masekke ladde. Ajolo, ajolo, muakkada gitu de apa to? Jolo kita buktikan. Tong aga, Bu? De na masekke makkunrai. Bolo, jolo, jolo, Bu. Apa, anu ke, apa tong ke? Apa bito-bito ye? Betulkah perempuan tidak kikir? Betul? Oke, kita buktikan. Apa sekkena makkunraie? Makkeda Nabitta, masekke makkunraie, nasaba iya tu makkunraie, de metto tu gaga makkunrai melo mabberengngi lakkenna ko makkunrai laingnge. Makkeda apa kita de apa? Abberenni. Manessani kare, nappa ki makkeda manessa. Artinya, sekkena iye tania sekke ja, sekke makanja. Bukan kikir yang jelek ini, bagus kikirnya, memang kewajiban istri mempertahankan suami. Dan suami juga punya tanggung jawab kepada istri. Makanya Nabi mengajarkan sekali-kali kau sering-seringlah panggil istrimu dengan panggilan sayang. Mana dalilnya? Nabi berapa warna yang disuka? Apa toh? Nabi suka apa warna? Itu juga yang dipakai dibungkuskan oleh almarhumah. Pertama, warna putih. Apa itu warna putih? Simbol warna putih, lambang kesucian. Makanya idi uranewe ko malleppe'i tauwe, dianjurkan laki-laki memakai pakaian warna putih dua hari raya, Idul Fitri, Idul Adha. Perempuan dianjurkan memakai warna gelap, warna hitam. Warna gelap dua hari raya, Idul Fitri, Idul Adha. Kenapa? Karena wajahnya perempuan hari itu bercahaya. Kenapa bercahaya? THR-nya cair. Jadi, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hitam yang kedua, Nabi suka warna hitam. Hitam itu apa? Hitam itu bukan warna berkabung. Hitam itu warna khusyuk dalam beribadah. Nabi bangun tengah malam gelap, itu namanya warna hitam. Khusyuk beribadah, bukan warna berkabung. Niga to sipagguru ki, ko engka to mate mabbaju bolokki. Dari mana itu? Kan kita ikut-ikutan dengan Yahudi Nasrani. Padahal tidak ada yang seperti itu. Kalau mau, lebih baik pakai baju putih, selesai. Bapak Ibu. Yang ketiga, Nabi suka warna hijau. Apa itu hijau? Obatnya mata. Apa obatnya mata? Ah, lihat mi tanaman warna hijau. Paggalungnge rata-rata makanja matanna to? Kenapa bagus matanya? Paggalungnge. Suruni itu asena anak darah. Maka itu warna hijau. Ibu-ibu segar matanya. Kenapa? Banyak bunga-bunganya. Aglonema, ruby pink, anjani, bibi mere, puring, keladi, gelombang cinta. Oh, engka topa janda bolong, janda robekna. Engka topa, aga siasa, lidah mertuana, gendong anakna. Kemana aja itu? Dulu yang naik harganya aglonema, impor 700, yang biasa 500. Sekarang naik puring, ada keladi India juga. Oh, sampai sekarang di Surabaya janda bolong itu harganya 750 juta. Lolo bola. Masa bunga-bunga bawang? Matanya itu ini belum beli. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, Nabi suka warna merah. Apa itu merah? Itu merah ternyata panggilan sayangnya Nabi kepada istrinya, "Ya Khumairah," yang kemerah-merahan kulitnya. Jadi itu Siti Aisyah macella-cella banginna kui. Inilah hadis. Makanya rumah tangga kalau mau romantis, sekali-kali panggil suami, panggil istrinya dengan panggilan sayang. Ada gelar di Tanah Bugis, anrikku bola cenning. Itu kan panggilan sayang. Aja musielle, aga ceddung. Wih. Maka tahu ini, aga bulla. Wih. Makani. Tidak bisa sakinah, mawaddah, warahmah. Kenapa? Sielle-elleki. Tapi panggillah dengan gelar yang indah, panggilan sayang. Atau panggil sayang saja. Masa nakala kiro tomatoae? Siaga umuruna? 70 tahun. Sayang. Ih, ira mana tu? Pak, aga to bikin mineta, Pak? Sayang. Ih, siaga umurta? 70 tahun ni. Bah, hebatna tu, Pak. Dia aja marukka magai. Wallu pettu asenna biniku. Jadi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka hadirin, maka inilah empat warna dicintai Nabi sekaligus simbol kepada panggilan Nabi kepada istrinya, "Ya Humaira." Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang Rasulullah pernah ditanya, "Ya Rasulullah, engka memang ga tandana tekko meloi mate? Adakah gejalanya orang kalau meninggal dunia?" Kata Nabi dalam riwayat pertama, yakko meloi mate siddi rupa tau, gejalanya yang pertama fisik ya, gejala saja ini, Pak. Pertama, engka tu bebbi yase'na posi'na. Yakko bebbi yase'na posi'na namanyameng nasedding iyaro tauwe, apa kata Rasulullah? Maka umurnya tinggal 40 hari lagi. 40 mi essona. Bapak Ibu. Aja takarau sita jolo. Dua. Kan baru gejala. Yang kedua, narekko natoddo-toddoi matanna makkue. Terus begini matanya, tidak ada bayangan, tidak ada cahaya. Kata Nabi, maka umurnya tinggal 7 hari lagi. Kapan natoddo si matanna? Yang ketiga, yakko igessai iyagae, linro. Linro ini, jidat, ini yang dianjurkan Nabi disentuh sama istri kalau mau tidur. Kalau mau tidur dengan istrita, agani karawa jolo beneta. Linrona, aja natappa iyaro. Linrona jolo, bacangi salawa. Kemudian kalau kita menjenguk orang sakit, apanya dipegang? Satu, kakinya dulu. Pesse-pessei, takkaboroki koro, boleh bercanda, kasih motivasi, malasago cappo, makko-makko naso, ai tidak apa-apa. Insya Allah madisikki, itu motivasi. Aja tu si malempu ladde. Saya kurang jujur, Ustaz. Malasago, padi wettang, makko tu ni boleh-boleh namate. Kasih motivasi orang. Dua, tangan naik di mana? Naik di perut. Apa dibaca? Bismillah, a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhasiruhu. Kalau orang sakit, satu kali. Tapi ko yalai pajjappi, bisa diulang sampai tujuh kali. Peddi gagaki, Indo, peddi alakkaku nak, tempelkan. Bismillah, a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhasiruhu. Diulang sampai tujuh kali. Yang ketiga, tangan naik di mana lagi? Naik di jidat. Koi, nappaki makkapesa ko sare'na. Iyana mapeca na sare'na, maka kata Nabi umurnya tinggal 3 hari lagi. Tabe, itu gejala. Aja si mutongengi. Ah, mapecani sare'mu cappo. Mamai, tellu ngasso mano. Kita bukan malaikat maut, Nabi hanya ajarkan sebagai pengetahuan. Paddissengemmi, tapi aja makkeda ko makko, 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 makko tongengi. Tidak. Yang tahu mati siapa? Allah. Kan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum." Iya pancaji amateangnge, iya to pancaji atuo-tuongengnge. Liyabluwakum, untuk apa? Ayyukum ahsanu amala, melo kamite niga tau kaminang makessing amala'na. Itu yang dilihat Allah. Engka manenni, tapi de'pa namanu. Oh, memang itu gejala, Bapak Ibu hadirin. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sekali lagi, tabe, iyaro istilahna amateangnge kan eppa mi. Mate na mate, tuo na tuo, mate na tuo, tuo na mate. Mate na mate, kidoki mate. Mati pertamanya manusia di mana? Di alam ruh. Yang kedua, tuo na tuo. Kehidupan manusia yang pertama di mana? Di alam ruh. Jadi alam ruh ditempati mati, alam ruh ditempati hidup. Berapa umurnya? 3 bulan atau 120 hari. Tsumma khalaqna nutfatan alaqatan mudghah. Dalam hadis dibahas, 40 hari jadi air, 40 hari jadi darah, 40 hari jadi daging. 120 hari ditiupkan ruh, di situlah dia hidup. Jadi, iya matotu esso napake mate, iya matotu esso napake tuo. Aga bettuanna? Hari kelahiran adalah gambaran daripada hari kematian. Yakko engka anak malasa makalalleng, buraiwi ri esso ancajingenna. Itu namatu majjappi itu ri esso ancajingenna, Bapak Ibu hadirin. Kenapa? Esso agi lessukengi, akkue, kue. Buraiwi. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang dilihat harinya, bukan tanggalnya. Tapi anak atau ulang tahun, hari atau tanggal? Kenapa tanggal? Tanggal itu bergeser ke hari, hari tidak pernah bergeser ke tanggal. Hari Senin tetap hari Senin, hari Selasa tetap hari Selasa, hari Rabu tetap hari Rabu. Tanggal 29 bergeser ke hari ini. Tanggal 1 bergeser ke hari ini, tidak pernah tetap. Adakah orang menulis di hari ulang tahun atau dating kina di tanggal ulang tahunnya anakku? Apa disebut di situ? Hari jadi Pinrang, hari jadi Parepare, hari kelahiran, hari ini, hari ini. Tidak ada mengatakan tanggal ini. Kenapa selalu hari? Karena hari tidak pernah bergeser. Hari itu adalah hari yang dipakai menciptakan sesuatu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari Senin, napancaji Puang Allah Ta'ala tanah-tanah, malebbi onreng mattaneng paggalungi ressona Sineng. Esso Salasa, napancaji Puang Allah Ta'ala kejahatan, baguslah dipakai berzikir la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hari Rabu, napancaji Puang Allah Ta'ala cahaya, maka nanti manusia ketika dibangkitkan di akhirat, berapa? Wajahnya ada tiga. Pertama, ada orang dibangkitkan di atas kuburannya, kata Allah, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, menghadap kepada Allah, wajahnya dalam keadaan hitam, mabolong. Magi na mabolong tappana, ya Rasul? Kata Nabi, nasaba wettunna monro akko lino, de' metto gaga decenna tu rijami napigau. Maka wajahnya itu hitam menghadap kepada Allah. Idi lagi, Pak, Bu, yakko engka osing akko tappata, masirikki lo mangolo ko kepala desa. Masirikki lo mangolo ko pejabat. Bagaimana kalau kita kepada Allah? Apa tidak malu kita, wajah kita hitam baru menghadap kepada Allah? Tapi wettunna monro akko Kariango, mapute mo tappana, mabolong mi limanna, itu racikang. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ada orang yang menghadap kepada Allah, dibangkitkan di atas kuburannya. Wajahnya kenapa? Tabbagi dua tosi. Terbagi dua. Sebelah kanan putih, sebelah kiri hitam. Kenapa begitu, ya Rasulullah? Nasaba wettunna monro akko lino, tabbagi dua toi decenna. 50-50. 50 deceng, 50 toja. Ih, massempajang moje re, massempajang sa, tapi masuk pole masigi, tadi sadalana tau e. Naraji jolo massikkiri, massikkiri sa, tapi nassikkiri toi bali bolana. Pura mangaribi natajengi Isa. Monro ni massikkiri siwa-siwanna. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tiba-tiba makkutana sidi, "Eh, yanu gare makkardi?" Makko memang itu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jadi, ai, iya dua toni lo bombe. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tappakkada iyaro sidi, "Melo apa tu mappabbotting? Aja mulao." Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Engka pun narekki seragam, alamui seragamna. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ini artinya, Bapak Ibu hadirin, nasikkiri, massikkiri, massikkiri tu bali bolana. Maka inilah terbagi dua wajahnya kepada Allah, Bapak Ibu. Kenapa? Karena dia di dunia terbagi dua juga amal ibadahnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappasigaru-garu, ya deceng, mappasigaru-garu maneng. Yang ketiga, ini yang paling mulia, wajahnya bercahaya seperti bulan purnama, bahkan melebihi cahaya bulan purnama. Siapa mereka, ya Rasulullah? Itulah orang yang waktu di dunia, alhamdulillah, tuli nagesse wejenne. Ibu-ibu, mau bercahaya wajahnya, Bu? Tabe, tuli wajenneki. Mulai sebentar malam mau tidur, atau mau laksanakan sholat witir, atau mau, sekarang ada yang baru, namanya sholat apa di bulan Syawal, Bu? Sholat utqa atau itqa. Dua kali salam, delapan rakaat. Empat rakaat salam, empat rakaat salam. Tata caranya bisa dikerjakan di siang hari dan bisa dikerjakan di malam hari. Itu sholat itqa, artinya sholat yang meringankan beban hidup. Engka banga tau tori lellung inreng, maka kalau dia sholat ini, insya Allah dimudahkan oleh Allah urusannya. Sholat itqa. Bagaimana caranya? Niatnya usalli sunnatal itqah arba'a raka'ataini. Jadi empat rakaat dulu. Empat rakaat, satu salam. Ambil Al-Fatihah, sudah Al-Fatihah satu kali, langsung kita baca suratul Ikhlas 15 kali. Sudah itu, ruku, sujud. Selesai, naik lagi rakaat yang kedua. Begitu juga Al-Fatihah, 15 kali suratul Ikhlas. Setelah selesai empat rakaat salam, lanjut lagi empat rakaat. Setelah selesai sholat itqa, baru kita berzikir kepada Allah. Pertama, tasbih 70 kali, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yang kedua adalah bersalawat kepada Nabi juga 70 kali. Setelah itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dikerjakan di bulan Syawal. Apa engka pa Syawal to? Alhamdulillah, Bapak Ibu, bisa dikerjakan sebentar. Jadi orang yang berwudu, insya Allah, nagessa wejenne tappana, itulah orang yang insya Allah wajahnya bercahaya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi iya tosi majjenne bawang de massempajang. Ustaz, engka ro lakkekku e, mapai we, nappa siminggu turi majjenne, majjenne. Wih, bercahaya tappana, ko pede lampu e. Mapai, turi tuo HP-na. Oh ya, subuh-subuh ni itu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Bapak Ibu hadirin. Nah, sekarang bagaimana almarhumah pada saat dia meninggal dunia? Maka apa kata Rasulullah? Orang yang dalam keadaan sakratul maut, kata Nabi, "Iqra'u Yasin." Yang kedua, "Laqqinu mautakum." Ini dalam kitab Irsyadul Ibadah. Pertama, "Iqra'u Yasin." Kenapa dibacakan Yasin? Pappallomo-lomo nyawana massu ri watakkalena. Itulah gunanya kenapa dibacakan Yasin. Yang kedua, "Laqqinu mautakum kalima la ilaha illallah." Kenapa dibacakan la ilaha illallah? Mautakum bermakna di sini orang mati, maknanya adalah membacakan la ilaha illallah itu bisa waktu sekarang, waktu lampau, dan yang akan datang, ataukah orang yang sudah meninggal berpuluh-puluh tahun. Jadi, namotu neneta 20 ni taung purana mate, wedding mompa ikiringang kalimat la ilaha illallah. Itu makna kalimat laqqinu mautakum kalima la ilaha illallah. Makanya itu ko pura malleppe tu biasa kiringang Fatihah. Adakah makanan yang mau dia, oh, ini makanan mau jadi makan, bukan mau dikirim. Ini kadang-kadang kita keliru. Ih, mapa nangka nanre makko, degaga bacana beppae. Yang ada itu adalah ada hidangan, tetapi bukan ini yang mau dibaca. Yang dibacakan kiriman doa kepada almarhum, almarhumah. Dalilnya mana? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Coba lihat. Apa kata Nabi? Makkeda Nabitta, "Idza matal insanu inqata'a amaluhu." Narekko mate siddi rupa tau, inqata'a amaluhu. Ini hadisnya ada dua. Bapak Ibu biasa dengar. Yakko makkeda Nabitta, "Inqata'a amaluhu." Engka to tu makkeda, "Idza mata ibnu Adam." Ini penambahan ulama hadis. "Idza matal insanu", itulah redaksi aslinya hadis. "Idza matal insanu inqata'a amaluhu." Pettuni amala'na, illa min salasin, kecuali tellu. Jadi ada tiga amalnya almarhumah, insya Allah tidak akan pernah putus sampai kepada almarhumah meskipun orangnya sudah meninggal dunia. Almarhumah Bobi Aminullah. Pertama, Bapak Ibu hadirin, tidak putus amalnya almarhumah. Satu, sadaqatin jariyah, passidekkana wettunna monro akko lino. Biasai mabbere semme sisa ahli masigi. Satu sak semen, semennya sampai? Bukan. Apanya yang sampai? Niatnya orang yang bersedekah. Makanya, yakko engka masigi melo ibongkara, wedding ibongkara. Aja si makkeda, "Aja ubongkar itu masigi e, mapai engka semenna neneku ko tu." Silahkan dibongkar kalau mau dibongkar, karena bukan semennya yang sampai, yang sampai adalah niatnya orang yang bersedekah. Yang kedua, tidak putus amalnya almarhumah. Yang kedua adalah al-ilmu yuntafa'u bihi, ada ilmu yang diajarkan. Nah, itulah hebatnya guru. Guru itu, Pak, selalu memberikan ilmu kepada orang. Berapa banyak siswa yang sudah tamat, berapa banyak anak-anak murid yang sudah selesai, bahkan sarjana, bahkan sudah jadi pejabat, terus mengalir pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sinilah perlunya kita saling menasihati dengan ilmu pengetahuan. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Makanya itu guru terus pahalanya mengalir di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, tidak putus amalnya almarhumah yang ketiga, waladun saliha au yud'u lahu. Engkana anak saleh nasalai. Berapa anaknya almarhumah? Dua, laki-laki, perempuan? Perempuan dua. Man bana salasa, nigi-nigi punna anak makkunrai tellu, majeppu ise suruga indo ambo'na. Tappa makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, dua apa menakku makkunrai?" Nomor dua, suruga to. "Ya Rasul, mapa iya kasi ciddi apa mi?" Namo ciddi, suruga to. Mape ko anakta urane maneng? Urane anakta, Bu? Sabaraki. Yakko anakmu urane maneng, anakta urane maneng, tellu, iya nabotting, insya Allah tellu toni malittumu makkunrai. Apalagi kalau anakta tahfiz, penghafal Al-Quran. Bu, bangga nggak ibu-ibu, bapak ibu dipanggil di sekolah, kasih ki rapornya anak-anak, wakili anakta ranking 1, tepuk tangan semua orang. Bangga atau tidak? Oh, luar biasa. De' nengka nacukup tu makkulemmi. Anakku, anakku ranking siddi. Sisene tane ko ambona, "Ranking siako, ranking siddi?" Hebat. Siako sibawa siako kelas e, aleleki mi ambo. Bah. Nah, cocok. Anak ranking 1 di sekolah, luar biasa bangganya bapak ibunya. Bagaimana kalau anaknya menghafal Al-Quran? Siapa yang dipanggil? Anak atau orang tua? Orang tua. Kale Puang Allah Ta'ala, "Fulana binti fulan naik." Dikasih mahkota oleh Allah, bapaknya, ibunya. Lalu orang tuanya berkata, "Ya Allah, untuk apa mahkota ini, ya Allah? Untuk apa?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inilah mahkota kebesaran yang aku berikan kepadamu karena anakmu yang menghafal Al-Quran waktu di dunia." Oh, luar biasa, Pak. Makkita maneng tu. Oh. Makanya itu kalau ada penghafal Al-Quran, berhak dia jadi imam. Kalau dia perempuan, dia mewakili dirinya, menjaga dirinya di api nerakanya Allah dengan saudara-saudaranya. Bahkan menurut ada satu riwayat sini, yakko engka silessuretta pakapal Al-Quran, dia bisa menggandeng sembilan anggota keluarga masuk dalam surga. Oh, itu luar biasa, Pak. Melo maneng kena makapal Quran. Melo gitu, tapi tidak pernah kita arahkan untuk menghafal. Engka si anak-anak melo imang, pakapal Quran, mapprotes si pakkampongnge. Magi nu imang ero? Napala Qurangnge? Tapi de' pernah pura botting. Wah, de' namarigaga daripada iko ki tellu na botting de' mapalai. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa begitu? Kemuliaan orang-orang yang menghafal Al-Quran. Bersyukurlah. Alhamdulillah, almarhumah ini wija-wijanna, alhamdulillah, hafiz Al-Quran. Bapak Ibu. Maka, alhamdulillah, sekali lagi, almarhumah ini enak meninggalnya. Husnul khatimah. Ada anaknya menghafal Al-Quran. Tiap hari dia bisa bacakan dengan mendaras Al-Qurannya. Bapak Ibu, jadi ko engka tu makkunrai tori makkokko timunna, mammekko lemmio, atau apa, itu makkapala iya tu. Makkapalai. Tapi idi te jolo. Bapak Ibu, karena itu perempuan dihindari, tidak boleh perempuan kalau haid. Apa tidak boleh kalau haid perempuan? Satu, membaca Al-Quran, menyentuh mushaf, masuk ke masjid atau musala. Yang keempat, tidak boleh berdekatan dengan suami istri kalau istri lagi haid. Kenapa? Dia mengeluarkan racun dalam tubuhnya. Bolehkah dia kalau penghafal Al-Quran membaca Al-Quran? Boleh, tapi bukan membaca, mendaras dan mengulangi bacaannya. Menurut paham itu lah. Boleh. Yang kedua, perempuan yang haid boleh mengajarkan Al-Quran kalau dia guru, tapi mengajarkan satu kalimat per kalimat. Zalika, monro siolo, kitabu, tidak boleh langsung menyambung. Zalikal kitabu, tidak boleh. Satu-satu huruf, satu kalimat, satu kalimat. Itu kalau dia lagi haid. Makanya banyak pantangannya. Sekarang saya mau tanya ibu-ibu. Ibu, itu haid ibadah atau bukan? Mega apa tu dia melo mancari apa puasai? Ibadah atau bukan? Hah? Itu puasa itu? Itu haid ibadah. Ibadah berapa? Kan ada dua toh. Satu perintah, dua larangan. Sekarang kita diperintahkan sholat, kita kerjakan. Sekarang Allah larang, jangan sholat kalau haid. Ibadah atau bukan? Ibadah, berarti Anda taat kepada larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Anda lanjutkan, berarti Anda melanggar, berarti dosa namanya. Itu ibadah. Nah, ini banyak perempuan kadang-kadang salah paham. Tette 5 tappa macarepa, aja. Mangaruh je tu. Pak melo tu ni buka puasa, apa macarepa si. Lettu ni puasata. Karena Nabi saja, Bapak Ibu, menghargai orang, Rasulullah bertamu ke rumahnya sahabat. Puasa sunnah Nabi, dikasih air minum, Nabi ambil air itu. Dia minum. Apa kata sahabat? "Ya Rasulullah, mappuasa sunnah gitu. Mapa tainungi?" Apa kata Nabi? "Iya, siappalanna ihargai pada rupa tau daripada melanjutkan puasa sunnah." Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang, hadirin, pada saat orang sudah meninggal dunia, yang jadi agama ada empat. Pertama, memandikan. Dua, mengkafani. Tiga, mensolati. Empat, mengantar dia ke liang lahat. Memandikan jenazah. Siapa yang berhak memandikan jenazah almarhumah? Adalah anaknya. Kasih anaknya. Boleh ke orang lain? Boleh. Kalau ada anak yang tidak sanggup. Bolehkah suami? Boleh. Kenapa suami? Suami istri tidak ada rahasia. Maka boleh suami memandikan jenazah istrinya. Tapi pada umumnya kita berikan kepada orang lain. Tapi kalau di kedua pangkal paha, paling bagus kalau anaknya memandikan jenazah itu. Apa bedanya jenazah dengan orang mati? Ini ada perbedaan. Pak narampe anre gurutta, yakko jenazah pura nicemme, yakko tau mate de'pa nicemme. Apa bedanya orang mati dengan jenazah? Tau mate de' mattajeng, jenazah de' nattajeng. Itulah makanya Nabi mengatakan, "Usri'u bil jinnasati," pasekeke jenazah. Kenapa? Sudah dimandikan. Yakko tau mate, mattajeng. Mana riwayatnya? Nabi meninggal dunia hari Senin, esso Salasa nicemme, esso Araba nappai ilemme. Kenapa? Karena ada dua yang ditunggu. Satu, Nabi menunggu niga sellei Nabitta. Jadi mawatang tu isappa imangnge, Pak. Mawatang? Mawatang tu isappa imangnge. De' gaga, Pak, sepanjang sejarah imam di Indonesia, tidak ada imam yang berani menaikkan baliho. "Pilih saya." Tidak ada toh? Tidak ada itu, Pak. Imam tes 30 juz Al-Quran. Sekarang imam dicari di Masjid Terapunya Parepare, 30 juz penghafal Al-Quran. Saya sudah 2 tahun cari imam untuk dikirim ke Jepang. Kebetulan ada kemanakan yang S3 di sana itu hari, sampaikan WA-nya, carikan imam 30 juz dan pandai berbahasa Inggris. Saya ke Pinrang, Masjid Raya, engka pakkapala, Ustaz. De' bisa bahasa Inggris e. Tabe. Saya ke Pangkajene, Ustaz Irwan, begitu juga. Ada penghafal banyak, tetapi yang bahasa Inggris, itu mawatang. Kenapa bahasa Inggrisnya? Ini suruh toi makkatobba. Berapa gajinya? 20 juta per bulan. Bagaimana makanannya? Ditanggung. Gaji tok bersih diterima gaji 20 juta, ongkos pesawat PP ditanggung oleh pemerintah Jepang. Coba bayangkan, Pak. Penghafal 30 juz. Hadirin. Yang penting mabbaca bahasa Inggris. Engka mo jenana maca bahasa Inggris, tapi ko mabbahasa Inggris de' sebetulnya, lain itu. Maka de' useng itu. Cauka. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Nabi menunggu. Yang kedua, aga natajeng Nabitta? Mega ladde to massempajangi Nabitta. Tasseppulo-seppulo to tama kamara'na itu di Rauda, jam 1 malam baru selesai sholat mayit. Makanya Nabi wasiatnya, "Lemmekka ako kamara'ku." Itu wasiat sekaligus hadis. Wasiat ini bukan untuk kita, untuk Nabi. Hadis ini untuk Nabi, bukan untuk kita. Aja tosi mawasiat makkoro. Nah, mate banyak saya ku kamara'ku malemma. Lari mani masuk nanae. Untuk Nabi ini, bukan untuk kita. Maka, Bapak Ibu, setelah dia dimandikan, biasa siki mette, ingerrangi yakko cemme ko to mate, aja lalo mette. Biasa dengar? Aja mette yakko cemme ko to mate. Maksudnya, jangan menyebutkan kejelekannya orang mati. Tapi ko milloko wae, ette mokko. Iya di, yaccangi aja mette na. Ya, kuane. Boleh berkata-kata, yang penting bukan kejelekannya orang mati. Dua, sudah dimandikan, kafani, kain kafan warna putih. Boleh warna lain kalau tidak ada warna putih. Tiga, sesudah dikafani, salati. Ini perlu diketahui, ketahui Bapak Ibu, terutama imam. Tapi, yakko loro nisempajangi, To matewe massempajang loroki jolo, maka sesudah imam salat zuhur, salam ke kanan, salam ke kiri, langsung pimpin salat. Salatal janazah rahimakumullah. Kenapa begitu? Boleh ditinggalkan doa, boleh ditinggalkan zikir, boleh ditinggalkan salat sunnah. Kenapa? Karena ini salat mayit hukumnya fardu kifayah. Kenapa begitu? Jamaah tidak bubar. Langsung berdiri jamaah, rapatkan saf saja. Kenapa, Bapak Ibu? De' nametto millau doa si towe, de' cuma sikkiri towe, massempajang sunnah si towe. Maka langsung saja imam bangkit. Kenapa? Paddioloi fardu kifayah ini hukumnya, sementara yang kau lakukan adalah sunnah saja. Bapak Ibu hadirin, sudah disolati, antarlah dia ke liang lahat ukurannya dua, pakai liang, pakai lahat. Apa itu liang? Kuburan. Apa itu lahat? Onrona to mate matinro. Itu namanya calorina. Jangan pakai peti, tapi pakai papan saja, tutup. Kenapa kalau pakai peti? Nabi larang, karena itu perbuatan Yahudi Nasrani. Jadi ya, kita tidak boleh sama. Tapi Nabi ajarkan, sentuhkan dia dengan tanah, karena lebih cepat prosesnya kalau dia bersentuhan dengan tanah. Lalu baru tutup papan. Bapak Ibu hadirin. Kenapa dengan tanah? Ya, tanah karakter kita kan tidak sama toh. Bapak Ibu dari tanah, saya dari tanah, Bapak Ibu dari tanah. Tapi pada ga ampena tanah, de', ingkuru bola-bola Ustaz, makanja ampena. Berarti dia dari tanah ranking 1. Mabili lalang masuli hargana. Tapi engka tu bali bola Ustaz, pasasang magala malaka, berarti dia dari tanah sengketa. Tapi engka tu bali bola Ustaz, magala mabalanca, dia dari Tanah Abang. Tapi engka tu bali bola Ustaz, wah, yakko loi botting magala malaka, magala mabbuku, berarti dia diciptakan dari tanah timbunang. Jadi, ko engka tu makkaro ko bottingnge, Bu, aja na togora, magi na bukku iyaro, pada bani, palaba timbunangnge tu. Tapi engka to bali bolaku, makkalelleng ampena, Ustaz. Maka tosi, bah, iyaro bali bolaku, ramalangi makuttu mattarawe, ramalangi makuttu mappuasa, sisana malleppa. Oh, yolo meka ko masigi malonroang. Berarti dia diciptakan dari tanah kapling. Na kapling mana monroangngi? Patto siseng iye kutu. Ini kan malah itu. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian sesudah dia dikebumikan, talkinkan, kemudian berapa kali ambil tanah? Tiga. Apa tu baca? Malah bawa ma Ustaz? Tiga kali ambil tanah. Tanah pertama, baca, "Minha khalaqnakum." Pole akkoma yancajiangnge. Ya, bersih. Tanah kedua, "Wa fiha nu'idukum." Dari sini aku akan dihidupkan. Tanah ketiga, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari sini aku akan dibangkitkan, dikembalikan, dan dihidupkan dari sini. Tegi-tegi tanata iala, insya Allah kotokki tu mate. Tanah itulah yang panggil kita. Di mana tanah kita diambil, maka kita pun akan meninggal di situ. Itu panggilan tanah kita, Bapak Ibu hadirin. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa man nu'ammiruhu nunakkishu fil khalq afala ya'qilun." Yakko engka to yareng umur malampe, maka siapa yang diuji oleh Allah, indokna atau anakna? Anak. Anak yang diuji oleh Allah, bukan orang tua. Ada orang tua umurnya 80, 90, tapi yang diuji bukan orang tua, anak. Kenapa anak? Ita toi magare sora indokmu riolo. Nakia makukkui indokmu matoa, maka engkaulah yang merawatnya dengan baik. Maka makkeda anak-anak indoe, "Nak, ulessukekko, maddara-daraka, terrika, tapi de upirasa itu, Nak, de." Tetapi de gaga coppeddi, Nak, iya wettummu mugerraka, itulah yang paling sakit hatiku. Melebihi daripada sakitnya ketika aku melahirkan engkau. Nah, oleh karena itulah, Bapak Ibu hadirin, kenapa setiap orang tua itu dikatakan oleh Rasulullah, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat," surga itu terletak di bawah telapak kaki ibumu. Banyak orang tua tidak ingin meninggalkan rumahnya yang asli. Kenapa? Karena rumah itulah kenangan hidupnya ada bersama dengan suaminya. Banyak anak yang sukses, tapi kenapa orang tua tidak mau ke sana? Karena tidak ingin melupakan sejuta-juta kenangan dalam rumah itu. Maka itu matoae, rosbangnge na mappulo-pulo taung ni, de tu salai, magai, nasaba yakko wita iyaro rosbangnge wingerra wettu mubiccu. Iyaro kaderae na, onroi luppe-luppe, makkukue de usellei tu, magai, yakko usellei iyaro, teddenni, wettu mubiccu mulonroi luppe-luppe iyaro kaderae. Di situlah engkau dibesarkan dan kudidik, kutimang-timang waktu kecil, kalau itu kujual, maka tak ada lagi kenangan dalam hidupku. Itulah kenapa alasannya, kenapa banyak orang tua tak ingin meninggalkan rumahnya yang asli, tetapi anaklah yang datang kepada kedua orang tuanya. Maka kemuliaan perempuan dipanggil dengan kata ibu, bukan perempuan, bukan wanita. Siapa yang panggil ki ibu? Anakta toh? Tidak ada itu anak panggil ki orang tuanya dengan wanita. Wanita, ah? Tidak. Pasti apa panggilan? Ibu, ibu, ibu. Kenapa ibu? Maka ibu itulah panggilan kasih sayang. Terakhir, karena ini juga dekat dengan kurban, boleh dikurbankan atas nama orang yang sudah meninggal dunia. Ya, boleh, Bapak Ibu. Kurban ada dua. Ada kurban yang dimakan, ada kurban yang tidak dimakan. Ya, ku ipabbasogi karoba. Tapi aja mau karoba, bindi, tania. Iya, saya karoba appa ajena. Saping, onta, bembe. Manu, tania karoba, tania to mappaddara senna. Pakkanreammi. Nigi-nigi to maggere manu ri essona lepperengnge, dena mappaddara, de to nakkaroba, tetapi mabburumi maggere. Tania karoba iya tu, Bapak Ibu. Iya ko karoba, saping, onta, bembe. Orang kaya korban sapi, setengah kaya korban kambing, fakir miskin korban perasaan. Tidak ada korban ayam. Ingerang ero, Bapak Ibu? Nakia degaga jenne'na kolo-kolo nappa nigere, tapi niga majenne? Paggere'e. Siddi sapi pitu sibawa. Orang meninggal tiga orang, orang hidup empat orang, boleh digabung. Ada kurban yang tidak dimakan. Mana kurban yang tidak dimakan? Kurban karena nazar. Ya Allah, matinja'ka, yakko berhasil moi anakku kasi massikola, maka maggere'ka sapi siddi kurban kepada Allah. Ini kurban nazar, maka itulah yang tidak boleh dimakan. Tinja, abbere manengngi. Iyami ko korban biasa, karena ikut syariat Nabi Ibrahim, silahkan ale sesa, muanrei, mabbagiangngi sesa. Ini banyak orang berkurban, deje, nanasui, tidak boleh hewan kurban dimasak baru dibagi. Harus kasih mentahnya, Bapak Ibu. Terakhir ada anjuran, mulai 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah, bagi bapak yang ikut berkurban, tidak boleh, ini anjuran, jangan mencukur bulu, kumis, jenggot, gunting rambut, potong kuku. Nanti setelah hewan kurbannya disembelih, baru dia boleh menggunting semua itu. Bagi yang berkurban, bagi yang tidak ikut berkurban, terserah. De to ga mariaga, melo ko palampeki, melo ko cikkuruki. Kenapa tidak boleh mencukur itu? Ini anjuran bersifat ibadah, bukan sunnah, tetapi dianjurkan tidak menggunting kumis, menggunting jenggot, atau mencukur jenggot, kalau dia niatnya berkurban tahun ini, mulai tanggal 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah. Iya topa nawedding nagere, iya topa wedding nakellu, narekko purani irita kolo-kolo karobana, igere. Apa yang dibaca, Bu, kalau hewan kurban tadi disembelih? "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Itulah diajarkan Nabi kepada anaknya Fatimah. Yakko nitani massu darana, bacalah itu, kata Rasulullah, maka inilah yang dibaca kalau kita berkurban kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita berdoa kepada Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa khususan almarhumah Bobi Aminullah Aminuddin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma a'izzal Islam wal muslimina wa ahli wal musyrikina wa a'da'i din, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabb.